Hoi, jonges en famkes. Ja. Oeh, hjir bin ik al. Mei allegear leuke filmkes foar jim. Want ja, it is no Tomke-tiid. Ja. We gean straks mei Cornelia nei de fytswinkel. Oh, miskien krij ik wol in nije fyts. Ik bin sa benijd. Mm, ja. Tomke mantsje altyd blier, Tomke mei dyn kruljend hier, mei dyn hûntsje sa brutaal, Harkje gau nei dit ferhaal. De fytskarre. Cornelia, Romke en Tomke binne by de fytswinkel. Krij ik in nije fyts, Cornelia? Nee hear, do hast ommers wol in fytske. Ik wit it al! Cornelia wol in nije fyts ha. Mis, mis Romke. Ik ho ek gjin nije fyts. Ik ha myn fyts ommers noch. Tomke en Romke begripe der neat fan. Wêrom stiet Cornelia dan by de fytsewinkel? Wat bin jim nijsgjirrich, sis. Sjoch, dat wol ik keapje. Cornelia wiist nei in giel karke. Oan it karke sit in stange en oer it karke sit in rûn dakje. Wat in moai karke! Wêr is dat foar, Cornelia? Dit karke kin achter de fyts, Tomke. Achter myn fyts. Ja, en dan kin ik deryn sitte. Sjoch mar, der sit ek in bankje yn. Ik wol der ek yn sitte. Cornelia keapet it giele fytskarke. Ferkocht! En de fytsmakker set it fêst oan Cornelia har fyts. Ynstappe! It is moai waar, we gean nei it strân. Mar earst moatte wy de swimklean ophelje. Tomke en Romke sitte yn it karke en Cornelia fytst op hûs oan. Thús docht se gau de swimklean en in pear handoeken yn de swimtas en wat appels, koekjes en pakjes drinken. Ik nim myn ammerke en skepke ek mei, Cornelia. Dat is goed. Dan doch alles mar yn it karke. Ynienen komt Janne Joe de keamer yn. Wat stiet dêr in moai karke. Fan wa is dat? Dat is fan Cornelia. We gean nei it strân. Romke en ik mei yn it karke sitte. En Cornelia fytst. Wolst ek mei nei it strân? Mei dat wol, Cornelia? Ja, fan my wol. Mar dan moatst it wol efkes thús freegje, Janne Joe. Oeh, ja. Efkes letter is Janne Joe werom. Se klimme gau yn it karke. Nou, Romke moat by Tomke op skoat. Stil sitte, Romke. Sa. Net, net sa. Romke. Alles klear. Dan kinne we nei it strân. Is it fier, Cornelia? Ik sit hjir wol wat nau. Nee, Romke, it is net sa fier. In pear kilometer mar. Cornelia trapet en trapet. En Tomke en Jan en Joe sjonge in ferske yn it karke. En dan binne se by it strân. Cornelia set de fyts en it karke del. Romke, Tomke en Jan en Joe rinne nei it wetter. We bouwe in grut kastiel fan sân. Ik graaf in hiel djip gat. Cornelia sjocht nei Tomke en nei Jan en Joe. De bern meie net te fier it wetter yn gean. Yn de fierte komt in grutte grize wolk oan. Cornelia hat neat yn 'e gaten. Ynienen giet it fan spat, spat op 'e snút fan Romke en op 'e bleate búk fan Tomke en Jan en Joe. Hé, it reint! Oh, der komt in grouwe bui oan. Myn sinneklep wurdt al wiet. Wat moatte we no dwaan? Cornelia sjocht om har hinne. Alle minsken drave fan it strân ôf en sette in paraplu op. Mar Cornelia hat gjin paraplu. Ynienen krijt se in idee. Kom op jonges, de handoeken en de klean yn 'e tas en gau nei ús fytskarke. Oh ja, ja, yn it fytskarke sitte we drûch. Ik earst. Ja. Se wol allegear tagelyk yn it fytskarke krûpe. It begjint hurder te reinen. Net allegear tagelyk, jonges. Earst Janne Joe, dan Tomke en dan Romke. En do dan, Cornelia? Do kinst der net wer by. It karke is te lyts. Dat fyn ik net leuk. No wurdt Cornelia hielendal wiet. In bytsje yn elkoar skowe. Allinne myn holle moat yn it karke. Ik haw in hekel oan in wiete holle. En myn sinneklep mei ek net wiet wurde. Cornelia skoot de holle mei de sinneklep ûnder it dak fan it fytskarke. Tik, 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 tik docht de rein op har rêch. Tik, tik, tik giet it op har sturt en poatsjes. Mar dat fynt Cornelia net slim. Har holle en klep bliuwe drûch. En dan hâldt it op fan reinen. De sinne komt wer tefoarskyn. Sa, ik stap wer op 'e fyts. Sitte jim goed? Binne jim der klear foar? Ja! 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 Moai, dan kinne we no op hûs oan. Hâld jim fêst, want ik fyts no hiel hurd. Dan binne myn poatsjes, myn rêch en myn sturt samar wer drûch. Romke, Cornelia en Tomke sille sliepe. It ferhaaltsje is no út. Foar't se op harren bedsje krûpe, jouwe se dy noch gau in tút. Ja. De mich. In michje op de bôle, dat wol ik dêr net ha. Furt mich, gean gau de doar út en flean nei bûten ta. Ja. As Pier en Marieke op hun moaiste plakje by de pôle oan it boartsjen binne, komt der in man fan de gemeente. Ja, wat soe dy no wer wolle? Oh, au! Oh. Pier en Marieke sjogge ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har fratsen wurdt ynienen hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. In tsjokwok. Ien fan de moaiste plakjes om te boartsjen is de Pôle. De Pôle is mar in lyts hoekje grûn, mar it stiet der fol mei wylde planten, âlde, skeefgroeide beammen en der leit rommel. Takken, hout, stien, fan alles. De Pôle is fan gjinien. De bern kin der hearlik yn boartsje. Hutten bouwe, weikrûperke, beamke klimme, alles mei. As Pier en Marieke op in dei oan it beamke klimmen binne op 'e Pôle, komt der in man fan de gemeente oanstappen mei in pinne en in notysjeboekje yn 'e hân. Hé, Pier, wat soe dy meie moatte? Hy stiet nei de beammen te koekeloeren. Miskien wolle se se wol omseagje. Oh, oh nee hè. Sil ik him ris freegje? Ja, doarst dat wol? Jawol hear. Menear. Hè? Menear, wat dogge jo hjir? Ah jonges, ik sjoch eefkes hoefolle beammen der stean. Wêrom moatte jo dat witte? Dy beammen moatte derôf. Ik sjoch eefkes hoefolle wurk oft dat is. Derôf? Hoesa? Wêrom moatte de beammen derôf? Alles komt derôf hjir. En de oare troep romje we ek op. Troep? Hjir komt it parkearterrein. En de pôle dan? Ha we dan gjin pôle mear? Nee, dan is it út mei de pôle. We sille it eefkes goed oanpakke. In moai stikje asfalt deryn, in kreaze hage deromhinne. No, jim sille noch opsjen hoe moai dat it hjir wurdt. Mar wy hoege hielendal gjin parkearterrein. Nee, jim net miskien, mar de grutte minsken wol. Stom! En oft dit no beskerme natuer is? Ik bedoel, al dizze planten en sa? No, folle bysûnders sjoch ik hjir oars net. Behalve snielen en brânnettels. Mar hjir sitte wol bysûndere bisten. Zo. En wat mei dat dan wol wêze? De tjokwok. Huh? Ja, hjir yn 'e beam sit in tjokwok. Dy sit dêr te brieden, dus dan meie jim dy beam net omseagje. Hè? En wêr sit dy dan? Dy tsjokwok? Sjoch dêr. Jo kinne hjirwei it nêst al sjen. Hy sit derop, ik ha it sels sjoen. Neffens my is dat gewoan in roekenêst. Nee, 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 ik wit it seker. Dêr sit in tsjokwok en, en dy is beskerme. Hmm. In tsjokwok, seiste. Ja, raar, dêr ha ik noch noait fan heard. Mar eh, ik sil it neisjen. Ik nim fan 'e middei eefkes in kiker mei en dan kin ik dat nêst wat better besjen. Hoi. Hoe kaamst der no by dat der in tsjokwok yn dat nêst sit? Ja, dat betocht ik samar. Ik tocht, dan kinne se dy beam net omseagje. Mar der sit ommers neat yn dat nêst. Noch net. Mar aanst wol, kom mei. Wêrhinne? Nei jim pake. Hè? Marike har pake hat twa tropyske fûgels opstoppe. Se stean by him op de kast. Pier hat se al faak besjoen. It bin hiel aparte fûgels. Pake hat se meinaam fan ien fan syn reizen as seeman. As Pier him fertelt wêr't er de fûgels foar noadich hat, dan mei er se dalik wol meinimme. Ja, wis jonge. Pake fynt it in moaie grap en as er de bern helpe kin, no dan docht er dat graach. Kin pake sels ek net eefkes by de pôle komme? Gewoan as tafallige foarbygonger. Ja, dat koe ik wol eefkes dwaan. It is der wol waar foar om in eintsje te kuierjen. Werom op 'e pôle klimme Pier en Marike beide mei in tsjokwok de beam yn nei in roekenêst. Se sette de fûgel der sa yn dat it kopke fan beneden ôf krekt te sjen is. Se hoege net sa lang te wachtsjen. Dan komt de man fan de gemeente der alwer oanriden yn syn buske. Zo. Hy hat no in ljedder by him en in kiker. Jim wiene hjir noch? Ja, it is ús leafste boartersplakje. Wy binne hjir altyd. Ja, ik begryp ek wol dat jim it hjir it leafst sa wat hâlde wolle. Mar ja, wy ha ek ferlet fan parkearplakken. Dat is no ienkear sa. Dus it spyt my foar jim, mar dit giet hjir moarn allegear wei. Teminsten. Teminsten? Teminsten wat? No, teminsten, as hjir gjin beskerme planten of bisten sitte, dan wurdt it in oar ferhaal. Yn wat foar nêst hiesto ek alwer wat sjoen, jonge? Dat dêr. Dêr sit in tsjokwok te brieden. En op dat nêst dêr ek. Dêr ek al? No, ris eefkes sjen of ik mei myn kiker wat gewaar wurde kin. Ik hie ek in ljedder meinaam, mar ja, dy is fierstente koart, sjoch ik no wol. No, jo kinne syn kop wol sjen. Ja. Hy hat in giele snaffel. En in read kúfke en in swarte hals. No, ferhip. Jim koene wol gelyk ha. No sjoch ik it ek. Der sit wat aparts op dat nêst. En, en dêr ek. Linder. Op dat oare nêst sit ek sa'n reade kuif. En, en, en dat is in tsjok, in, eh, en, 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 en dat is in, eh, in, in tsjokwok, seine jim? Ja, in wyfke. Goeie. Eh, is hjir wat te sjen, minsken? Dag. Ja, op dy nesten dêr, dêr sit in fûgel te brieden. Ik freegje my ôf wat dat is. Oh, mei, mei, mei ik it efkes sjen? Oh, dat, dat is in tsjokwok. Ja, dy sjochst net sa faak mear. No, ik, ik soe sizze, moai sitte litte. It is in beskerme fûgel. Ja, mar eh, hoe moat dat dan mei it parkearterrein? Ja, dêr hat sa'n fûgel neat oan fansels. In tsjokwok dy hâldt fan wat rûchte, fan brânnettels, âld hout en troep. Hy libbet fan eh, krobben en, en oare ynsekten en slakken en sa. Oh, dy fynst hjir wol. Mar as it aanst allegear asfalt is, dan is de tsjokwok gevlogen. Letterlik en figuerlik. Ja, en as de gemeente. Oh, nee, nee, nee. Dêr wol de gemeente net de skuld fan ha. Nee, dat kin net hiel. Nee, ik, ik leau, ik moat mar foarstelle om dizze boskjeboel hjir earst mar stean te litten. No, en boppedat, no ha we yn ús gemeente in briedplak fan seldsume fûgels. Ha, ja, dat is ek net ferkeard. Ik sil fuort nei it gemeentehûs. Bedankt, jonges. Hoi, pake kaam krekt op 'e tiid. Geweldich, pake. Ja, it soe dochs ek ivich sûnde wêze as dit moaie plakje hjir ferdwine soe. Mar eh, hoe sit it? Eh, bin de. tsjokwokjes al útbret? Wy bringe se aanst netsjes wer thús. Earst eefkes weikrûpeke. Docht pake mei? Jawis. Mar al in bytsje kalm oan, hear. En foarsichtich, hè, want jim witte it, ik bin ek in seldsume fûgel. No hoi! Ja. De sjips. Net te folle sjipkes ite, ik hear wol wat men seit, mar as se op binne, freegje ik nei in skaaltsje folle nait. Ja. Net te folle sjipskes ite, ik hear wol wat men seit. Net te folle sjipskes ite, ik hear wol wat men seit. Mar as se op binne freegje ik, freegje ik, mar as se op binne freegje ik, noch in skaaltsje fol oan heit. Sjips, lekker. Sjips, lekker. Sjips, lekker. Sjips, net te folle sjipskes ite, ik hear wol wat men seit. Net te folle sjipskes ite, ik hear wol wat men seit. Mar as se op binne freegje ik, freegje ik, mar as se op binne freegje ik, noch in skaaltsje fol oan heit. Sjips, Noch in skaaltsje fol oan heit. Sjips, Noch in skaaltsje fol oan heit. Sjips, lekker. Sjips. Oeh, tink derom. Ja. No, dit wie it alwer. Oant moarn. Hoi. Au. No, hè.